Hawa geutanyoe ureuëng Islam. Islam nyoe bék nyoe-nyoe kon. Hawa deuh syariat Islam cut ba meutuwah, abu meutuwah. Beukong beulagée tapulang. Hawa deuh syariat Islam beuseucara kafah. Lagée geupeugah lam kitab, lagée geucita-cita lé ulama-ulama geutanyoe. Uroe nyoe meu'ah cakap lôn peugah bak droe, meuseu taneuk peujalan hai meutuwah lagée nyang geutanyoe inginkan teuntang agama geutanyoe, syariat geutanyoe, nyoe payah na idin dari gob ilée cupo, baru akhé tapeujalan. Na tanda tangan dari gob, tapeujalan. Hana tanda tangan, hanjeuet tapeujalan. Ék muphom lôn peugah lagée nyoe? Mi, mungken ureuëng óh watée tapeugah nyoe teungak-ngak hana muphom peue ka kupeugah. Peureuséh lagée geutanyoe udeb dalam rumoh droe. Rumoh-rumoh droe uroe nyoe. Kanot-kanot droe teuh, dapu-dapu droe teuh, breueh-breueh droe teuh. Tateukeudi singoh jak uroe poh 11 uroe geutanyoe hawa teuh tamagun. Nyoe hanjeuet udeb apui magun bila mana hana idin dari gob. Kon nyoe geutanyoe cupo uroe nyoe udeb lam rumoh droe teuh lagée jeuet keu jamé bak rumoh droe teuh seundiri. Agama-agama droe teuh, syariat-syariat droe teuh, taneuk peujalan lagée kheun lam kitab cupo meutuwah, nyoe payah na idin bak gob ilée baru jeuet tapeujalan lagée nyang ka-ka. Muphom? Mi, Abu, lôn peugah beu. Islam uroe nyoe cupo meutuwah kon dalam keuadaan aman beuh. Islam uroe nyoe teungoh diprang. Nyang leubeh beubahaya meunurot lôn tuan, Islam uroe nyoe diprang kon deungon budé, tapi Islam uroe nyoe mi meutuwah abu meutuwah diprang deungon ideologis. Meunyoe bak lôn geutanyoe, soe bahaya prang geutanyoe jameun kontak seunjata keutimbang prang cupo meutuwah iprang agama deungon ideologis? Meunyoe bak lôn jawaban cupo meutuwah, seundiri lôn cupo hana lôn musyawarah deungon ureuëng. Leubeh beubahaya prang ideologis keutimbang prang seunjata. Maté teuh kontak seunjata keunong budé cupo meutuwah, seulamat iman, syeuruga ipreh geutanyoe. Tapi hana yum udeb dan hana hareuga maté cupo meutuwah lôn peugah bak droe. Bila mana taudeb cupo meutuwah deungon reuloh iman, tamaté cupo meutuwah deungon rusak itikeuet. Mi, Abu. Lôn teupeu meunyoe nyoe lôn peugah hana susah ureuëng droe. Peue jeuet? Kareuna kon eumpeuen pruet nyang lôn peugah. Tapi aci keu meunyoe lôn peugah eumpeuen pruet, coklat cupo meutuwah i Medan minggu keue hana lé bloe. Nyan payah neupeuek keu bue, ipajoh hana soe lé bloe. Nyan susah nyan. Padé hana gét hai bloe lé Medan, ipanton labu ka abéh tulak mandum keunoe. Nyan susah nyan, peue jeuet? Sabab eumpeuen pruet. Kudoh, aku ureuëng kon hana kudoh. Nya. Aci jipeugah, meunyoe hana surat vaksin, nyoe tanyoe hai bi péng BLT. Susah ni Tuhan. Susah ni pun pruet uniak ceunak bakée kudoh nyan. Tapi aci keu tapeugah, ha, kafé uroe nyoe ka digawa ulée aneuëk ureuëng Islam. Susah. Bak geuduek han geubeudôh, keujeuet kudoh that keu kon hana kudoh. Nya, prang ideologi na neutu'oh cupo. Prang ideologis nyan prang akal. Artinya, pemikiran. Ipeugadôh pemikiran Islam nyang na bak generasi Islam, ipeutamong pemikiran awaknyan. Soe nyang peutamong? Meunyoe ipeutamong lé awak Kristen, nyan kheueh pola peumikiran awak geutanyoe ureuëng Islam Kristen. Meunyoe ipeutamong lé awak komunis Cina, sama deungon peumikiran cupo meutuwah generasi Islam ukeue, nyoe akan meukomunis. Seuhingga meutuwah na ureuëng Islam nyang minder ipeugah bak gob droe Islam. Pakon? Karena ka dicuci utak lé gob deungon cara prang ideologis. Mi, Abu, lôn peugah di bak droeneuh. Na neuteupeue lagèe putra komunis saboh? Hai, lôn peugah di. Meunyoe komunis nyan geudeungoe lé ureueng-ureueng jameun, meugham-gham jantong, meugrok-grok darah watèe geudeungoe komunis. Pakon? Karena komunis awak anti Tuhan, awak han patéh uroe kiamat, awak lawan cupa meutuwah uroe kiamat. Awak tantang neuraka. Uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh Abu meutuwah, nyang leubeh beubahaya kon di kalangan-kalangan elit mantong. Trok bak artis-artis uroe nyoe, mi meutuwah, Abu meutuwah, lôn peugah bak droeneuh, uroe nyoe akai ka meukomunis. Barô that cupa meutuwah, thôn nyang ka leupah lôn peugah bak droeneuh, artis Jakarta thôn nan Langit Dara nyan, thôn nan. Thôn nan. Nyang karap keumah hai uroe nyoe ka pura-pura sakét droe. Oh. Oh. Nyang babah ubé raya lagèe keuduek Tuhan nyoe, peue tan neuturi nyan. Babah Tuhan nyoe. Ini kita. Nyan jih cupa awak nyang peugah hawa ineuk tamong dalam nuraka. Peue jeuet? Sabab dalam nuraka, le artis-artis ineuk peugöt pesta dalam nuraka. Nyan bèk neupike cupa, nyan bahasa biasa, nyan bahasa etika. Bèk deungö-deungö watèe lôn peugah. Meunyoe bak geutanyoe nyoe hana meupeungaroh, tapi meunyoe aneuk miet ubé noe ulèe cupa meutuwah, singoh hana lé geutanyoe, lusa raya aneuk miet nyan cupa meutuwah, sang-sang nyoe lagèe boh peugah. Beuna patéh lôn peugah. Geunteng-geunteng agama jameun cupa, masa iprang lé Belanda Jepang, hantom pernah tadeungoe cupa, Abu, lôn peugah bak droeneuh. Mi, i meulasah hanjeuet raya that, ceurobong meunyoe na limong boh, peutreun lhèe tinggai dua, tapi beurasa ka na ata nyan bak geutanyoe. Walaupun ata nyan hana berhasil. Mi, paléh-paléh manusia jameun cupa meutuwah. Hantom pernah tadeungoe mi na nyang peugah na rancangan ubé na meunyoe peureulèe maju saboh-saboh nanggroe. Jangan bawakan agama. Ubé na pesantren-pesantren yang ada di Nusantara agar ditutup. Nyoe tho nyang peugah nyan cupa, beuneuteupeu. PKI. Mi, Abu, lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe peureulèe uroe nyoe mi meutuwah, maté droe, singoh aneuk bèk jeuet keu bijèh PKI beuh. Meunyoe peureulèe Abu meutuwah, singoh maté droe, lusa raya aneuk bèk reuloh iman. Nyoe lôn peugah malam nyoe biôh. Sigohlom maté geutanyoe, wajéb bak geutanyoe ma, wajéb bak geutanyoe yah, peusahèh peukara itikeuet aneuk, peujroh peukara agama aneuk. Jadikan muda-mudi Aceh beujeuet keu benteng bagi agama Islam, ahli sunnah wal jamaah. Bèk jeuet muda-mudi Aceh uroe nyoe nyang peureulèe agama, beujeuet muda-mudi Aceh keu teuntra hai meutuwah, barisan peurtama dalam membela agama. Bèk jeuet muda-mudi Aceh uroe nyoe peureuté peureulèe-peureulèe syariat. Nyoe mi lôn watèe lôn peugah bak droeneuh muda-mudi Aceh beujeuet keu benteng bagi agama Islam. Nyoe bèk jeuet muda-mudi Aceh nyang peureulèe agama. Nyoe ladôm ureueng óh watèe tapeugah nyan hana geuteupat deungoe geuhnyan. Putra hana geuteupat deungoe. Geucukéh ngon lôn. Pane mungken di teungku ilèe geupeugah singoh maté geutanyoe aneuk jeuet keu bijèh PKI leupah geutanyoe. Cupa. Droeneuh bèk dibimbik bumbong. Meunyoe peukara eumpeuen pruet bèk neupeugah han mungken, mungken. Meu'ah cakap lôn peugah bak droeneuh hai. Pat Matang Geulumpang Dua blah déh Bireuen. Awai aneuk ureueng Aceh nyan. Nyan Quran jimat cuba malam puasa. Tapi uroe nyoe cuba lôn peugah bak droeneuh kitab Injil leupah di Jakarta jimeukat. Nyang leubeh beubahaya, jeuet keu peundeta lom. Bak YouTube pernah disiarkan, bak YouTube pernah dipeugét, watée di saát jih di Kalimantan, thon nyan pukon awai thon barasa. Ipeugah, kuatra ipeugah, awaknyan ineuk woe keunoe u Aceh, ijak dakwah teuntang keubeunaran Yesus Kristus. Nyan keupeue aneuk peugah, aneuk ureuëng Aceh nyang ka jeuet peugah, bék han mungken, meunyoe eumpeuen pruet hana, ya hana mungken. Uroe nyoe meunyoe ngon eumpeuen pruet mah cakap peugah, meulakoe beutem cre peurumoh, meuinong jipom tuah ilakée cre bak lakoe gara-gara eumpeuen pruet. Aneuk mi meutuwah item meupaké ngon ma, item meupaké ngon yah, gara-gara eumpeuen pruet mi meutuwah, beuneupatéh ngon meutuwah. Mi, lôn peugah keu bak droe. Óh watée lôn peugah lôn muda-mudi Islam beujeuet keu benteng bagi agama Islam, kadang-kadang ata nyang lôn peugah nyan ragu lôn. Kiban han ragu nyoe meutuwah. Ladôm óh watée takalon generasi-generasi Islam uroe nyoe watée tatamong aneuk muda dalam gampông-gampông di tuah-tuah, ya, masya Allah. Mah cakap tapeugah. Lagée manok potong du. Lagée manok potong. Duek bak keudè gob, poh 8 malam duek, poh 3 beungoh gohlom woe-woe di poh meutuwah. Tangkai kupi teungoh panah, sagai 3 ribèe teungoh, duek busuk-busuk HP keudroe. Ya. Neu-eu nyoe bukon lagée lôn peugah. Peue najih cupa tuah bak majlis taklim, najih saf peurtama cupa tuah bak watée mugreb. Oh, ratu taeu. Nyoe ma uroe nyoe, yah uroe nyoe, meuteupeue droe geutanyoe tapeugah. Pajan barô geuteupeue. Ha, ipeutamong bukon, ipeutamong agam lam keuleumbu, nyan barô geuteupeue. Pajan barô geuteupeue cupa meutuwah. Imabôk bak dapur gobnyan peugöt, nyan barô muphom mata gobnyan peugah, ma nampông. Pakon kupeugah lagée nyan? Sabab ma uroe nyoe sang-sang butôi aneuk geuh. Bila mana óh watée mugreb mantong bak mon nyan butôi, sabab hana meujudi keue geuh. Yah uroe nyoe sang-sang aneuk geuh hana meupeukara ngon gobnyan, peue teuma meunyoe biasa Isya aneuk mantong isangak bak keudè kupi nyan hana salah aneuk geuh. Pajan barô geukira salah? Watée cut luweue gobnyan, nyan barô aneuk lôn paléh that akai. Cok li, cok li. Hai ladôm mi meu'ah cakap kupeugah bak droe. Watée takalon muda-mudi Islam cupa meutuwah, muda-mudi Aceh khususnya. Han tateujeuet meupeugah pih nyan awak Aceh. Ladôm bék lé tapeugah bak muda-mudi tayue hafai itikeuh 50. Rukon seumayang 13 padum geubagi. Nyang teuh af'al, nyang teuh qalbi. Ladôm meu'ah cakap lôn peugah bak droeneuh hai. Meu-Al-Qur'an ladôm bak mai phon kon han jibaca, han neupatéh jih neutre sigoe malam nyoe. Nyoe bukon ata ulôn tuan peugah. Meunyoe kon neukoh punyueng, oh, bah tinggai hinoe singoh kuat cok. Ladôm ureuëng tuha cupa meutuwah meu'ah cakap lôn peugah bak droe, cuco-cuco geutanyoe. Watée tayue baca Quran, geumamoh Fatihah. Geumamoh. Nyang leubeh paléh uroe nyoe cupa meutuwah. Manusia uroe nyoe ka hana dimalée lé nyang seupatot nyan payah tamalée, ka dimalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Ladôm ureuëng tuha gampông cuco-cuco geutanyoe. Meunyoe peugah haba bak keudè kupi, geusuet bajée, geupéh dada. Meunyoe han tapatéh haba gobnyan, kupi-kupi hana bayeue geutanyoe. Ya? Ya, keudroe. Nyang meusti tatanyong, "Abu, ilanu Islam bukon ilée?" Geujaweueb, "Hai, ilôn lhée goe gantoe bendera ka Islam, bukon tanyong lom." Lhée goe gantoe bendera, aléh seupôt bendera geujok. Bang, ilanu Islam bukon, ilôn mulai nèk-nèk bukon Islam, bukon tanyong lom. Tapi uroe nyoe óh watée tayue peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bék lé tapeugah tayue peupah itikeuet 50, ladôm meu'ah cakap cupa meutuwah. Al-Quran sendiri yang menjadi imam daripada ureuëng Islam, Na ureuëng Aceh uroe nyoe nyang hana jeuet baca Quran, bak ma dukon kon han jeuet. Han neupatéh, jeuet neutré sigoe malam nyoe, nyoe bukon ata ulôn tuan peugah. Nyoe keudroe nyoe. Dan manusia uroe nyoe nyang leubeh phét nyoe, hana geumalée lé nyang patôt nyan payah geumalée, ka geumalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Nyoe meurupakan teujadi peurgeseran akhlak nyang cukup luar biasa bak geutanyoe ureuëng Islam. Muphom tapeugah. Aci kheueh neusimak cuntoh lôn peugah biôh, bahwa ureuëng uroe nyoe hana geumalée lé nyang patôt nyan payah geumalée, ka geumalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Aci kheueh cuntoh-cuntoh gampông mantong lôn peugah. Sidroe meuseu meu'ah cakap ureuëng tuha ka na cuco-cuco. Geuduek bak keudè ié, geubaca koran. Ha. Koran mantong watée geulop meubalek cukong tuah, meubalek ulée uyueb, ulée Jokowi uyueb meuseu. Meuseu tapeugah, meuseu kon bibi, nyoe bibi drop tu. Ini Bapak Budi hana jeuet geuh. Ini Nenek Budi tan muphom. Kira-kira meunyoe na gampông droeneuh ureuëng nyang hana jeuet mubaca, soe geuh? Ureuëng tuha, bangai, buta huruf. Tapi aci keuh meuseu sidroe ureuëng tuha geuduek bak jambo jaga. An en on hana geutanyoe kheun. Ban ben bon tan jeuet geuh. Abu Tausi leubeh lom tan jeuet geuh. Sabab geupeugah hana lé usi geuh. Sabab ka tuha. Na uroe nyoe mi lôn tanyong bak droe. Ureuëng tuha gara-gara han jeuet geubaca Quran, ipeugah meuseu, "Quran han ureuëng tuha bangai buta huruf, Quran hana geutanyoe kheun." Nah, hana bék nyak peugah. Tapi aci keuh meuseu sidroe ureuëng han jeuet geumubaca, ureuëng tuha han jeuet geumubaca, nyan pasti kheun ureuëng tuha bangai buta huruf, meukoran hana geutanyoe baca, meubalek geulop. Hana jeuet baca Quran cupo meutuwah hana masalah, hana jeuet baca koran meupeukara cupo meutuwah. Dan manusia uroe nyoe seukeudar han jeuet baca Quran, aman dalam udeb bumi. Imeulapah, igob cula calo cupo meutuwah, ipeupah ayat seumayang, ladôm ureuëng bak jambo jaga cupo meutuwah geupeupap haba keudroe. Seolah-olah hana meupeukara singoh di uroe akhirat. Seolah-olah cupo meutuwah nyan hana meudosa, han jeuet tabaca Quran, bék lé lôn peugah leubeh iéleumé daripada nyan nyang leubeh payah. Neukalon. Neu-eu keudroe nyoe bukon lagée lôn tuan peugah. Dan pakon mi manusia uroe nyoe hana lé malée? Meunurot lôn tuan mi, manusia uroe nyoe ka kureueng iman. Pakon teuma manusia uroe nyoe hana lé iman? Meunurot lôn tuan mi, manusia uroe nyoe hana lé iéleumé. Pakon hana iéleumé? Gara-gara hana beuet. Pakon hana beuet? Kareuna meunyoe tameucikot bak ureuëng Aceh keu peukara beuet, le uroe nyoe lam meugamba dalam ulée ureuëng Aceh, meunyoe tajak beuet, hana péng, hana gaji, hana masa depan. Pih tajak lé bulan. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, neuduek beuseungab, han meulagée malam nyoe kupeugah haba baroe, kuteu'oh sit ilôn. Sabab jameun lôn na lôn jak sikula sit, maha hana lôn teu'oh watée diundang lé ureuëng. Teuma kon nyan peureulée lôn peugah, kon peureulée peukabeh saboh organisasi, kon nyan peureulée. Sabab mandum-mandum geutanyoe, jeuet tameubaca, jeuet tameuhitong, nyan jasa daripada guru-guru geutanyoe. Ulang lom sigoe, kureueng paih geutanyoe. Uroe nyoe mi meunyoe tameucikot keu peukara beuet bak ureuëng Aceh. Le mi meutuwah nyang meugamba lam ulée ureuëng Aceh. Meunyoe tajak beuet, hana péng, hana gaji, hana masa depan. Alias, watée tawoe tanyoe singoh dalam pesantren, hana rhoh tawoe tanyoe lam gampông. Teuma kon galeh neukeudroe lagi, teungku-teungku lam gampông tu, pane na rhoh sahoe. Watée geuduek bak-bak binéh meulasah di pom tuah hana thong peureumeun geupih geujupong. Mana tak oh daru. Hana rhoh sahoe. Péng tan sapeue tan di pom tuah. Ladôm mah cakap kupeugah bak droeneuh. Teungku di gampông ladôm geupakek keupiah hitam lagée ulôn tuan. Ladôm kupiah keu mantong ka kunéng lagèe boh tutui.